leida khalei topic hi prioritize sālaga, kachina thāda darkar sāmeikap to kachibing chi avava, avava phachok mamānlaga achiwui hi, thākha, naongarā khanganao kaji hi ithum mapakchaorangkha theikhangasun phai. Chieina Mumbai wui eina naoshinao kachungkha, naongarā kachungkha kathem thangkhamei mi, Varivarāli katheiya mi, avāvāwui kahāng khanganā nao, yurna shichin kapai, Varivarānala ninglum kapai nao, nganaoshap khavai. Hili theikahai mi kachungkha, kashunglāk kahai avāvāla kachungkha zanghairala, makashungrang kaji, theingayifa kaji, tamkhui kapai maram kachungkha leifa kaji avāvāla zangda leira. Kashunglāk kahai avāvā ngasāsālala, kaikha naoshinao khani kathum nganaoda khalei chili, khaniwuili akhana kateokha crack leikahai la zangsāpai. Chieina machukchuklaga as thākha, coming Sunday pava ithum combined worship service leihaora, naoshinaobingli ngasoda chang, chi Sunday school senior class bingli ngasoda kachāng avavali ithum ngarumchingki jihaoda, athum marāngarao ngarumchaoranglaga ithum hi ngasanrumlaga seihā kasā eina ngasoda ngarumsa da aja hi Vareshi shimkhurwui nao khanganao. Hi kahāng eina Vareshi jiakha church, church mang Vareshi maningmakho. Kha Varivarāna kapangkhui kahaiya, kala awui mi ngasā kahaiya, church marāranglagawui mi eina tangda haophoklaga, khanao eina tangda vāki kajiwui, hiwui scope, hiwui alungli ithum khuikahai kasāna. Da hili ithumna mathālāk eina rinsidan matuipai khavai jihaoda ithumli leishilāk eina avānao akhana Tangkhul tui eina pāmihaira, ithumwui tuipam ningshihaira. Ara, arama kateokha vāmeiakha ina shapshi tui einala akshida pāra, chili katonga nganārumra. Hāngkhangai akhana khikhala jiakha, ithumwui ngachaili avāva sāda khalei mi khipākha ai iva khangarik kanao, khamalip kanao, khali kasānao, phokaphānao nganaongai kaji mi khipākha mazangsāmara. Maningla, yo, ashinao hi khangarikda lei jite, yo, os ningkachot chang. Ashinao hi khali kasā sāhaowa jite, os ngayāla mapivāla chang, ningchotlāk eina khalei mi leida. Hina chitheida khalei pava, ava avā, nao leikahaiya mi kachivana, kaphānao, kahāng khanganānao, kakashungnao, kathem thangkhameinao, naongai. Kachikathāva, naongarāna kathem thangkhamei mi leiakha, us, i chi ashāvā dala, i chi ashāva dala. Thāda, mipā chiwui chang, kateokha popular kasā mipā chiwui, naongarā chiwui ngachaiwui einala harkhuilaga, officer kahakwui ava, aming kazata avā, kaphāva avāwui, i chi i dala, a chi ashi dala da hāngkhamaron mila leilāka. Da chi mashunga. China hāngda khalei pava, naongarā khamathā nganaokhui kahai chi mai khayā otna, khayā kakā otna kajina. Kha, ithumna chithāmang mada, ava avā ngasāda khalei katongana shākhawuili shākhana, kakashunga mapung kaphānao, Vareli katheiya nao, officer kahak kakashoka nao, masemkhui ngayaomana. Shākhawuili shākha, semkakhui mi kachungkha lei, kha fail sākahai mila kachungkha zangpapam kajida. Marakakhaliva lui khavānao khikha, iram tuina hāngsa jiakha ABC manai kakhaiya avāva. Chikathāwui nao eina tangda kathem thangkhamei kachungkha shoka. Akhavak kahaka, yarui ashangvawui akhokha khangasā nganaokhuishap. Laa kashong ithumna, as, ava eina avāva kashunglāk kahai mina, okathammeilāk kahai mina, chuilāk eina tamkhuishipkhui kahai mina, officer kahakna, o chithāya, akhavana, khanglala makakāwui position li pamda lei, chihailaga, naongaraili kapeoda chieina, spoil sākahai mila kachungkha leipapamda. Da hi kachiwui eina rāhao kaji hi ithum phākashok darkar sai. Tangkhulnao population teoda khaleiwui tungli, chithāda kachungkachāna spoil sāluihaiakha, ithumwui hi generation mati phangāwui thiliva, Tangkhulnao hiya ithumwui pheinai khavai eina tangda maleisāluimara, phaninglaga ningchotlāka. Chieina ara hi ithumwui ngachaili, ithumwui ngachaili hakmeikapta example, ithumna Bible wui khararchan pāvāshung kaji tharan, naongarā khanganaowui example kachungkhala samphang papamra. Samson li mapharārangkhavai eina rāpharāra kho, pharākahaiwui thili hithāra kho, hithāra kho da hāngmi khamaron. Jishu Khrista mapharārangkhavai eina rāpharāra kho, hithāda nganaoki kaji kho, hithāra kho da hāngmi khamaron. Samuel li mapharārangkhavai eina avavali rāsamphanglaga Prohona hithāra kho, hithāra kho da hāngmi khamaron chungkha lei. Ara ithumwuili, ithumna hithāda kasā khamachuklaga, dharma kala miyur kachivana naongarā khanganaowui mong leisera. Chiwui ngachaili ithumna Jihudinao, Jihudinaowui khangachā eina pharākhui, pharākhuihaiakha, kachishat thaching thang chi khuivālaga awui ringshok haora. Chiwui thili zingkum 12 mayarnao akha, shanao akha zingkum tharāda, mayarnao akha zingkum 13, shanao akha zingkum 12 chili vālaga, iwui nao hi ara ain mayonlaga kharinga nao, ain mayonlaga kharinga mayara shanao da bar mitzvah, bat mitzvah da athumli recognize sāhaora. Chiwui thili athum hi thāda athumna ain kakai ot sālaga, sāhaiakha ain chiwui athishurda action khuipaihaira. Chithāda nao chi nganaokai. Ithumwui ngachaili khangatei pagans, ithumwui dharma khangateitei singda shurda khaleibingna kathāda sākhala jiakha nao pharākhui, pharākhui kaji eina akhanā khuwui, chiwui thili khangatei aming kaphokwui, chiwui thili zat mishai kaphokwui da rituals kachungkhala sālaga nganaokaka lei. Hindubingna kathāda sākhala jiakha kapharāli, kapharāwui ritual akha sāphara, chiwui thili aming kaphokwui ritual akha sāphara, chiwui thili zat khamarar zā kaphokwui ritual akha sāphara, chiwui thili shim alungwui eina ayar shok kaphok, avāvana khuilaga kashoklapai, ana kar kashoklapai chang, shim alung chiwui eina ayar first haokaphok chiwui ritual sāphara. Da, nao khanganao hi step, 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 avava, avava, avava shurlaga nganaoka thāda ngasengseng kajina wa. Ithum Vareshinaobingwuina kathākhala jiakha, pharākhuihaira, pharākhuihailaga church li aming vāmisanghaira, chiwui eina church li vāmisang kahaiwui thili baptize sāhaora, kateokha thuirar mamān kaji eina chang, chieina baptize sākahaiwui thili kachichāwui thāda kashap athishurda sākathei athishurda ringthuihaora. Hi ithumwui shampat kahaiya thāda Vareshinaona kathāda nao hi nganaoka, Hindu, Muslim bingna kathāda nganaoka, Jihudinaobingna kathāda nganaoka, dharma khangatei chatda khaleibingna kathāda nganaoka kajiwui kashok kazang kateokha yangkhangasunna. Hiwui ngachaili ithumna theiphalungki kaji akhana khikhala jiakha mistake phangā hi ithum hi sāzarlāka. Mistake kharepa hina khikhala jiakha, ithum Vareshi sāda ringngasengseng sālala, naongarā khanganao hili late preparation, khangarān huina da sākahai hi ithumwuili zangzarlākte. Khangarān huina da sākahai kathākhala jiakha iwui observation thāda iwui personal observation kho. Aja Vareshinao kachungkha, Vareshi preigaharni kachungkhana nao khanganao haokaphok hi pharāta kahaiwui thili haophok jite. Kha nao khanganao haokaphok hiva mavairanglakha eina haophokki kajina. Kachin da vai, Vareshiwui kachangkhat principle pava chang. Chi khiwuivang khala jiakha ithumli Bible na kahāng, kachikathāna Bible yangngaiakha Jeremiah chapter 1 wui verse 1, khi hāngkhala jiakha, ina nali nashāvāwui wukli maphonranglakha theihaira. Ina nashāvāwui awukli nali maphonranglakha kapangkhuihai, harkhuihaira. da hāngda leida. Thākha, preigaharni sāhaira, shimpanhaira jiakha, i nao leikhavai khangarān sāphok haora, chi khaleoda nao hi avawui wukli maphonranglakha eina seihā kasā hi haophoki kajina. Varivara, iva chikathā mi ningchāng kho, chikathā nao ningchāng kho. Kha nawui phākhamei program leiakha, nawui kaphaning eina vaimilu. Kha nawui kaphaning chi i shurshap khavai, ilila, ipreivalila, thangkhameila, pangshapla milu da poki kajina wo. Kha arui kahāng thāda, mistake hakmeikap kaji akhana, khikhala jiakha prepare kasā hi huinai. Nao nganao kaphok hi huinai. Nao chi tā kaji eina, azak theiphok kaji eina, shanaona da, mayarnaona da, da theikahaiwui thili, shanao kha, ai, thāda ithum Tangkhulnaowui mikyan eina kateokha kahāng haoki, shanao kha, eh, mayarnao kha, oh. Tonlāk eina kakhui akha leida, kateokha kha pilot da chang. Kha hāngkhangai pava, shanaolala nawui sharuk zanglaga kasem. Mayarnaolala nawui sharuk zanglaga kasem. Katonga chi nani khanina kasem. Chieina khipālikha hakmeida, teomeida kayang kaji masāpai. Chi morei kho. Varewui mangāli moreina. Partiality khalei. Na khalattana semkhuilaga, hai, hai, hai da hak teoda kayang hiya moreina. Chieina chi masāphungki kajina. Number two, ithumwui mistake kakhane pana khikhala jiakha, ithum nao ngarā nganaolaga Varivarali khokharum, kala Varivarali relationship build up sākhami chili, shimkhur kachungkhana hi practice sai. Hipa hiya, imang machisāmara kha Varivarali katheiya mi kachivana mamayāngaisāmara da iya khui. Hi khikhala jiakha, naoshinaobingli, family worship kasāli, family laa kasāli mazangngasakla, room li ngateida hailaga, khararnaobing mang worship sāi, sāi kajipa chi. Chipa chi masālāklu. China poison mishaida khalei kho, spiritual poison. Nashinaoli chang. Chieina, ai, naoda rā kaji eina, rar kaji eina, ai, Vareli khokharum, khararnaowui. Ithum, yaron ngalābing, khanganuibingva, thāda free eina yaothui khavaina kajiwui ning hina sangmida leida. Chiwuivang eina ithum aja yanglu, ithum internet na, thāda wuiya, koinamhailaga leida khaleiya, thotli ringda lei. Chieina, ithum hi America li, kala European countries li, aja Vareshinao hupda suitāhailaga, aya achon thangwui survey athishurda, aruirui Vareshi chungmeikapta khalei hi ara African countries, South world da ithumna hoi. African countries na ngasāthuihaira. Ridava European countries na ngasāsā kajina. Chieina tangmei tangmeilaga naoda kateokha America li vāsanglaga arapava teokhavai teotailaga African countries na chungmamei khangai chungmeithuithui kahai. Hi khiwuivang eina kharālāk to jiakha, hiwui mistake hi leihaida kaji iva theikhui. Family worship kasāli, teolala haklala katonga, katonga khuirāki kaji. Chieina iva, i kathāda sākhala jiakha chang, family worship sāra da vākha, mashokthuakha, am pamla, kaji ngahānao. Chi signal na. Chi signal na. Seihā kasāli, worship kasāli, khokharumli, Varivarali, Varivara leiya kathā ngachee tharingda kharingwui mirin hi teoda leilaga eina exercise sāngasakki kajina. Jishuwui example ithumna thei. Kachishatda thang pharālaga avā eina avāna kachishatda thang kā kaji eina, ahui ringkashokwui ot sāi. Luke chapter 2 verse 21. Chieina, chithālaga zingkum 12 kā kaji eina, makhankhami phanit chili vālaga, chi atam tharan chili athumna katongana Jerusalemli vālaga, khokharumwui ot ching vāsāhaoda, temple li, khorumshimli zanglaga, kasā ot ching vāsāhaoda, Jishula zingkum 12 kakā eina, avā avāli ngasoda temple li vāi. Chithei. Luke chapter 2, ngarai kachā chang, 41 to 50, khangarān chi. Chieina phongda ava maungluila, avā avāwui thila mashurluila, avā avāwui ningliva ngasotnaoli, shimkhurli, ngayur zatda leira da khuihaida, vāvālaga kathum thang, vākahaiwui thili Jishu kali leikhala da, phā kaji eina, mazat kasā chi theinaowa. Nuilaga eina, Vareli relationship build up sākhangasak kaji hi, ithumwuili vātlāk kaji thāda theikho. Vareli khokharumma, khararnaobing mang, Zingkum magawui eina atungmang, thumrāwui eina atungmang khorumki kajina da mahāngmana. Kha Vareli khorumkhangaiya mi saikorana khorumki kajina. Hipa hi ithum mamalaipaimana. Kha kathumma mistake. Mistake kakathumna khikhala jiakha, loving in a wrong way. Nguida leishikahai, leishina haida, katharan kharara, katharan machinra, katharan kateokha khamathotmira kajipa hi jaka maleithu kaji. Yo, avāva khipāna naoli pharākhuilaga maleishi leisāra do. Leishisera. Kha atam atam lei. Ithumli Bible na kahāng thāda chang, Ecclesiastes chapter 3. Ot saikora hi okathuili leida khalei ot saikora hi atam angasut ngavāsera. Chiwui ngachaili kakazip atam lei, horkakathān atam lei, semkakā atam lei, pheikatā atam lei, khamana atam lei, chapkhangachā atam lei. Hina da, chili nao kasemwui season lei chili zangkahaina. Chieina ithum nao chili katom mirin peida A to Z vāshungda ithum masot masāpaimana. Khangui chili ai hi ngui. Kazik chi hi kazikna. Kachar chi hi kacharna kaji hi theingasakki kajina. Ngui kaji theithei lai, khisā mi ki da, jiakha, chili ana advantage khuithui kahai hi, aramava nani hi, psychological war, battle. Nawui ning eina naopa chiwui ning chi, naopana nawui ning tukmamān, tukmamān, tukmamānlaga ana nali ngareo thuihaora te. Chi atam tharan chili, kateokha chiwui stage chi kān kaji eina, na mayuirarluimara. Kachikathānava, mistake number 4. Kachikathā avāvanava ithumwuili chang, westernization hi panglāk eina implement sāda lei. Kathākhala jiakha, ai naongarāli pāng maparpaimana, mashaopaimana. Thinglapai, khikhilapai thāda general term ko hiya. Kachiwui ningphun chi zanghaoda, naongarā kachungkha spoil sākahai leida lei. America liva, teokha, avāvana naoli shaohai, thingnaoli chenao singhaiakha, nao china telephone vāsinglaga 911 singlaga, "Hello, I'm beaten by my parents," jikhaleoda police na rālaga tukkhuilaga nali jail vāsanghaora jimo. Naongarāli pāng maparpaimana jimo. Chihaoda, America wui spelling va masātheilaga standard va America wui standard eina pamra jihaoda wo. Tangkhulnao shoikahai kachungkha zangda lei. Machinran chi, machinra, ara chipa chi azingli, ithumwui, achiwui text na ithumli matuimihaora. Chieina mistake chi leida lei kho. Hi America maningmana. America wui standard eina na shanvai chonvaila na malomimana. Kashak kazāla American wui standard eina machizatmana. Shongfa khoreila America wui thāda masemhaimana. School la, college la America wui thāda makāmana. Iniwui nao chi chang, hiva Mumbai te. Chieina Mumbai wui standard eina pamki kajina. Ningli ara Western country wui tamasha sākhuilaga naoli chiwui standard eina nganaolaga kharingpava Mumbai li makhao tot kahai, street kachivali machor kathei, street kachivali kwar kathei, talap kathei, anganamna pemkahaiya, pam hili pamlaga America wui dream eina nganaoda khaleipa chiya, iya masāngasakngaimana kho. Dang, kachichāna ringda khalei ram, kachichāna panda khalei apam chiwui standard eina yangkazaklaga ringki kajina. Kha chiwui standard pa chi Bible wui eina, Vareshinao jihaoda Bible wui principle eina khuishoklaga okthuingasakngai. Kakhane, kaphangāna khikhala jiakha ithumwui ngachaili shoimeikap kachi maram khangatei akhana, khangatei mili, dependence on others, excessive dependence on others. Mi khangateili marnada chiham kahai. Nao chi ina pharākhui, laga tutor bingli, nawui ina, nana shokngasakngai, inao hi themngasakngai, inao hi police officer sāngasakngai, inao hi peon sāngasakngai, inao hi laa sātheingasakngai, katonga chi nana rikapta awui ningli khaluisangmifuki kajina. Kha chi maningla pharākhui khaleoda, tutor bingli, ngasotnaobingli, boarding li, marna depend sāhaoda, nana seihā sāsang kahaina, ana shokkahaiya, ana shokkahai machu chi ngateida shokhai, shokhai kachi hila leikapai de, kachi hi iva thāda observe sāi. Ara, chiwui vang eina, ithumna khi theingayi khala jiakha, ithumwuili theiphalungki kachi principle kathum. Children are a heritage from God. Naoshinaobing hiva, naongarābing hiva, Prohowui eina kharā shimlui kho. Nana naoda depend sālaga ringki kachiya mi kho athum hi. Ithumna shimli, luili depend sālaga mirin hi ring, rasan. Tākam eina Prohowui eina kharā shimlui ana ngasāra, naoda na thuirar kahai tharan ali ngayankhuira, ana nali sheba sāmira, ali chihānlaga, chihānlaga ithum ringra. Kachi hi ithum mamalaiphalungki kachina. Kakhaneli, naongarābing hiva morei kaphunga akha sāda rāpharāser kho. Psalm number 51 verse 5. Ithumli hāngda khalei pāva, ithumli avawui wuk eina, naopam eina morei kaphunga mi avava sāda rāvaikhui kachina. Chieina iniwui pheipāng, iniwui naowui pheipāng zangda morei marāsāsālala ava by nature morei kaphunga mi akha sāda rāpharā kahai. Chieina ava moreiwui ot chi sāphalunghaoki kachina. Mamachinmiakha ava zakkashi shongfa chili zatchingki kachina. Chiwui vang eina, they must be disciplined. Athumliva machinmiphalungra. Ara ina akha pāshoka, Proverbs 22 verse 6 hi mi kachungkhana toilāk eina kasinga passage ngasai. Kha chi bhap tāpai khavai ithum Proverbs 23 kala 29 point khani eina khuishoklaga ithum nganāra. Train up the child in a way he should go, that when he is grown up, he shall not depart from it, kachi akha ithumna kapā samphangra. Proverbs 22 wui 6 li chang, naona nganuida leilaga ana zatran shongfa chili zatranu. Chieina thuikharar tharan chiwui eina mapakmara da khalat haida lei. Chiwui translation pā hiva, ithumwui Bible kakhalat atamli mistake kathum samphangra. Akhana khikhala jiakha ridava, aja thāda microphone maleithu, ithum pen maleithu, chieina ithum muk collar eina phak thāda, maphui khavai phak thāda kaha, khomphā thāda kaha semkhuilaga chili khayakna athumna. Vākhayak tharan chili khi sākhala jiakha scribe bingna chi kapira, chili reader akha leira, kapāpāna TBCM da kapā tharan khanganābing scholar, scribe kachungkhana pamlaga kachichāwui kapāhaoda, kachikathāna TBCM da kapihao. Kachikathānava TPCM, P for Peter, chang, da kapihao. Chieina chili error of an ear, khanganāwui mistake akha chili zanghaowa, jite. Khangateipāna khikhala jiakha kapāpāna pālaga yanglaga athumwui kapikahai chiwui manuscript chi kasāng sāng zingkum shāshā thingthing haira kahai sāhaoda chi khalalaga kapā tharan chili kateonao, apheinao tek kasā, akornao mapei kasā chieina spelling chi T sākasā chi I thāda theihao, H sākasā chi L thāda vātheihaoda kapāpā china yanglaga kapā chi H da pāmiki kajipā chi L da pāmihaoda chili mistake shokpai kaja akha leite. Chieina chipā chinava error of an eye, yanglaga kapāpāna mistake sākahai chang, chipā chi leida lei. Chieina kakathumapā china khikhala jiakha error of a scribe. Ara nganālaga kapāpāna pāmihaira, nganākhuihaira thālala, ala khararchan theikahai mi sāhaoda, kapāpāna hithāda pāsālala hipā hina mashungmeiki kaji da scribe pāwui opinion insert sākahai lei, mistake akha da hāngda leite. Chieina chili ara khi shokkhala jiakha Proverbs wui 22 hi translate kasābingna teokha mistake kasā kazangda lei. Ithumna original language Hebrew tui eina kapā tharan khi samphangra khala jiakha, "Let the child go in his own way, that he shall not depart from it when he is grown up," da samphangra, literal translation pāva chang. China khikhala jiakha, nashinao chi, Arui ithumna Psalm number 51 wui verse 3 li pākahai thāda, "He is born as a sinner, and he will live, definitely live as a sinner. And therefore, he ought to be disciplined." Kajina da, principle pāva chang, ava morei kaphunga, makaphā sākhangaiya ningchuk zanglaga kapharā naona, chivang eina aliva machinra kho, ngatar ngasakra, mashung ngasakra kho, chi principle kho, kajina da. Chi leihaoda ara hāngda khaleipana chivang eina, nana nao chi mamachinmila ana zatkhangai shongfa chili, if you allow your child to go in his own way, he will not depart from it, even when he is grown up. A thuira kahai tharan hila ava chiwui eina manungrumra. Hāngda khaleipava hi warning passage na. Sarcastic passage dala hoi. Sāunu, na theira, kachi pāshi chi chang, chi pāshinu. Ara hili khina prove sākhala jiakha Proverbs 23 wui verses 13 and 14 ina pākei. "Do not withhold correction from a child, for if you beat him with a rod, he will not die." Ara athangwui Proverbs kakapipana hi ngaraichāda rākapida lei kho. Ara athang chi chona, ali ana zatngasakngai chili, shongfa chili zatngasakngra. Na theira. Chiwui eina naoda na kaphā shong ngareiung ngasakngai zālala mangareiungrarluimara kho. Chivang eina nao chili khamachin chi mathāhailāklu. Kalikha nana thingnao eina ngairong ta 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 pet chihailala a mathimara. Ara verse 14 pa hi interesting sālāka. China khikhala jiakha verse 14. "You shall beat him with a rod and deliver his soul from hell." Nana thi leichei eina ali kashao eina, awui manglā chi, awui manglā chi kathiramwui eina shaoshokpui khuishapra kajida. China hāngda khaleipa chiwui kakhalatpana khikhala jiakha, nao china thuingarikta zakkashi sālaga na mapi mapampaila, ngayāla, ngashunla, chāra tālaga sipsālāk eina pamki kachiwui eina, nana thangkha tekta thingnao eina ngaphitkuita correction hi khui kachi eina, shongfa chiwui eina a hanunglaga kaphā shong ungringhaora. Da kahāng kasāna da ve. Ara chili lāngda 29, Proverbs 29 wui 15 na ithumli khi hāngkhala jiakha, "The rod and rebuke give wisdom, but a child left to himself brings shame to his mother." Da zangda lei da. Athangwui pakharepa 22 wui 6 pana, "Let a child go in his own way." Da zangai. Hili hāngda khaleipana, "A child left to himself brings shame to his mother." Da zangda lei da. Thākha athang ithumna kahāngpa chi chang, chi athang 22 wui 6 li kasatsangda khaleipa chi, chipa chi sarcastic statement kho. Chi literal meaning eina makhuipaima kho. Chieina chithāhaowa jihaida American naowui thāda athang hāngda da chang, American naola kashao leikapai. Ina thei. Chieina, chithāda horhailaga awui ningkhān eina mararkāngasakla ali yangsangmira kho. Ava morei kaphung nao sāda pharākahai kho. Chieina ali machinki kaji hiya avāvawui responsibility na. Kachipa hi mamalaiphalungki kajina. Chieina ara ithumwui passage and Deuteronomy chapter 6 wui verse 6 li khi hāngkhala jiakha, "And all these words which I have commanded you today shall be in your heart." Hi khipāli kahāngkhala jiakha, naongarāli kahāng maning kho. Hipa hiya avāvangarāli kahāng. Ara athum hi shongza zatlaga lamhāngli zingkum 40 zathaira. Athumli ngashit kahai ram, seina eina khuira kholonga ram chili zangnanaiya da athum ringkaphāna maraira. Moses va mazangluimara. Chieina ana khanaowa athumli hāngkhami atam hili hi rāhāngsangkhami. Cho, ara Varivarana nathumli hāngkhami tui chi, nathumwui wuklungli haititki kajina, avāvangarā. Chieina, verse 7 li, "You shall teach them diligently to your children." Ara kapikahai, hāngmikahai tuibing chi nashiwui nao, nathumwui naongarābingli thangmeilāk eina tamchitheiki kaji. Thāda naongarāwui quality, personality va ngateiteida leihaola chang. Chieina chi bhap tālaga thangmeilāk eina athumli romsangmira. "And shall talk of them when you sit in your house." Shimlungli kapam atamlila chiwui maram matuilu. Bible wui maram, Varivarawui maram, Khamatui kaji hi darkar vāsai. Sunday li, hapta akhali Sunday li thangkha Bible pāmivana, Bible pāmina rākapā chi zatda nganākhuilaga, hapta peida kachichāwui ningkhān eina vāringhai, ringhai kaji pā chiva, mongraki jaite. Kha, shimli pamlala, kasā kavā katongali, ngathorwui, ngazinwui, ngashunwui, atam atamwui, Varewui tui harshoklaga khararchan sākhangarum. Nana maharshok chaosālala, khararchan kasāli, Varewui maramli khararchan sākhangarum kaji hiya darkar sālāka. When you walk by the way, shongfali zatlala, when you lie down and when you rise up. Na ngaleo kazang atamlila, kala na ngakar kathui atamlila, hiwui maramli matuichingki kajina. Sitting, standing and walking and rising up. Position katonga hina cover sāhaira da iya khui. Chieina, ithumwui mirin kazat kakar katongali Varewui tui hi, Varewui tui hi, tui hi hiwui, kasak kala hiwui, khamataiya hi, hiwui hi, maram hi, hāngchitheimi phalungra. Verse 8, "You shall bind them as a sign on your hand." Apānglila hokkhui phalungra, "And they shall be as frontlets between your eyes." Hilila napsanglaga zatki kajina. Literally hiya ithum masāmana. Khipākhala arui yangtālala, khavaili Bible verse naplaga kazat kharā hi matheimana. Kha hāngda khalei pāva, hili romsangkhuilaga nimphun sālaga chiwui athishurda ringngasakki kajina. "You shall write them on the doorposts of your house and on your gates." Ithumna kashok kazangli yangzarmeikap kaji chi khamongwui shong pakra chilina. Bar. Chieina chilila kapihailu. Kala kayāng shoklaga shok khamakān chiwui gate chilila kapihailu. Chi kakapiwui kankanāva tarākha lei. Pastor quarter li rākha, verse akhamang thetkahai samphangra. Frame kha kahak akha. Shinngai, mathālāk eina semsangmingai kha atam maleithura. China khikhala jiakha, chili thetkahai bedroom lila, room, common room lila, oi, thāda. Katongali thetkahai china khi matuimikhala jiakha, ithum mikpihailala, khung kavā katongalila china ithumli remind sāmi, phaningungngasaka.